See chapter number 5, 11th canto ni, chapter number 5, verse number 36. Masahidi kalim sabha jayanti arja guna gyaha sara bhaginah yatra sankirtane naiva sarva swartho avilabhyate hai. Swartha koi ki ai isai sai kana jabache masina kwai degi aina ningjaring ba apam sing haijab tare maji punsi gi pandam haiba tare masi karam haina phanggadoribno ai yam sida khwaidagi mengba mawongdi masine. Those who are actually advanced in knowledge are liable to appreciate the essential value of this age of Kali. Such enlightened persons worship Kali Yuga because in this fallen age, all perfection of life can easily be achieved by the performance of Sankirtana. All, yes, all perfection of life. Sarva swartho avilabhyate. Okay, masi sajaraga masi gi khoi discussion topic thaujarage. Sudama ji ko wai dajabada Krishna ki mawana bane Gurukul da laita minare. Sigi matik nushina bane manise. Srimad Bhagavatam ki 10th canto da masi ki description thengna jai. Koina karam mamong da guru ki seba tokkiba ge habna chimba singse. Masagi ojiba amati yengda makai chap chana koi shastra da piri bandu maina shishya mana guru ki damakta maha ki wahi chang buddhi loksing loina makse guru ki seba da katokadabani haiba simak Bhagwan Shri Krishna na maha ki guru ki damakta masigi seba se tawla hai utkhi. Thangai siyang madi Krishna ki damakta di asum haina guru ki damakta amuk sing thidana jungle da chatna sai guru ki mateng pangna bhotna ba haibna sing bai tongan darka lai ribra kali ki damakta mahan taruse. Bhagwan Shri Krishna kali gumba Parameshwar Bhagavan jagat ki mabung oiba tarakati why he should take education. Masi acharya singna kahin hai Gita da Bhagwan Krishna haibidi yat yat acharati shreshthas tat tat evetaro janaha haida. Khwaidagi hena maru oiba shreshta vyakti mayam matung janinga oiba atunga miyoy singa tawba thabak singse masi achamba samasa miyoy singa mako lomak tung inai hadana. Bhagavad Gita gi chapter 3 verse number 21 yat yat acharati shreshthas tat tat evetaro janaha. Khwaidagi achaw miyoy sing achaw sang singi mako tawba thabak singa se common people samasa legdiba achamba miyoy singna masibutung inajay. Amadi whatever example he sets by his word, all the world pursues. Pithivi pumana mahakna tormiba thabak sing adubu phitamniya oi hadana mayam tung narakani. Masimakni amara maduna Bhagavan dagi di Ishwar dagi di hena influential oi meshakai leitre. Aduna Bhagwan Shri Krishna su mahakna sanabiri bila puna mag yamna responsible oiba responsibility chapchan lawba dum langtani. Si asumaya sanabiri sa kali kita magtano ay ko icham chamba condition soul jakase laiba jiba oiba ko sina mataw tamjaninga oiba tung janinga oiba thawk sing kari kari no haibas takpidiba. Aina jagat ke mabungu oina aisu guru oma ai kanjaribani guru oma lokjaribani amadi shishya ama oina ai hakna mahak seba tawjaribasi si yengbiu sini Krishna haribasi. Do targati Bhagwan Shri Krishna takwai bisi kai gidamakto ai koina tung jaba yanaba lambi ama pibidibne. Mukul adu mana seba taro matum maduda mukai guru ko thadokre magi lambi chatnagre Sudama su magi lambi chatkre Krishna su magi mayumda hankre amadi matang matungena mahaksu hoi Bhagwan dadi matam haibadi yadre Bhagwan di makha pondabani. Adubu Dwarka da ring thaw oikre Sudama asina mahaki nupi yaman nang ba yaman layo imung oibanina mahaki nupi si bahag no nupi si bawa mahak na matik sa phi bau thon mangam jade na hai chana bau lei tabane he maram aduna Sudama gi nupi sina Sudama da hai nahaki phibam ase asukamatik ware aduna nahak masi kitang phagatna bai damakta nahaki namanaba oiriba Bhagwan Shri Krishna do mahakti hojek Dwarka gi thawara leiribani wata pataba ki mabungoni mahakti Lakshmi Patini duna mahaka manak chakpi ragadi soidana maki upai khra tawbirakani amadi
ibungo awa so na kokani hada Sudamana yadi ada mahaki nu pisna hairi aini ibungo da hajari bese som gi marup ki nak chatle haraga sel ni biru chu hajab na chade dahakti thangai seng ba baktani aduna karigumba phigum ji khatang phagalagadi ibungo gi bhajan sadani ibungo ningjari ba ibungo na bhakti tawjari ba sida khatang khudong chaga da hajab haktani magna hangatchabane pmoina madra Sudama su magi nu pina hannan haydo wakhana malai sukui base aina ibu aigi maru Krishna se mahak unaba chapagi khudong chaji phangkide adu ngasi di mahak na hai base ai masi Dwarka chana be khudong chaji masi laurage hadan chatkidani lai purapati akon wai jo tare chempak khajikak magi thangnaba khujum thangnaba kana dagi mai nu pisna niru ragana sai chempak purakadoin chempak se phim yo me haraga pore laaba kan sidadi misi mayam ne lere mise Dwarka gi chungpham sida atha lam kya dagi laaga opon mase ka am puraga Krishna undar guduri bani Sri Krishna katori ni aina Kashmir dagi lai ni aina sidagi lai ni aina pura pusna atanga fi sini aina pura tang laba sanga lupa sini kan makha kaya gi Sudama di game pur matam da Sudama si yam ning ba kai hai ai si asuk aso sang mi mayam senjau pai ba ka am lai bese katna Krishna katna ba athen bot ka am pu lai bese mokhona chango phangtra aina kai changdori no matam da Krishna mi thak kopsle so hai Sudama lakpa kan sida Dwarka se asukki mudak chap chana bai kuntha ka chap manai man ujam se chang matam da Bhagwan Shri Krishna Sudama ok phase kra maina oi tamjani ngai ne hai ai haki matam kuini kaineru raba yana ma nusiba aigi maru ama ngasi ai bu thidaga lai haibase maduda Krishna harauladana Sudama su yama tara no oi masida kuna khangjagadabadi thangai sengodi akhoi si Krishna gi Krishna hai suhridam sarvbhutanam ayhakti jiv punamaki bibe bakhatanate jiv punamaki khwaidagi chanaba marup ni haidana suhridam sarvbhutanam aduna akhoi su ai isamaksu akhoi loinamaksu thangai sengbadi Krishna gi marup oi legadobuni aduga akoina laibak thibadagi Bhagwan Shri Krishna gi maki seba achu thadole ma authokre aduga hujik akoina maya ki sanga tole maya haibdi Krishna ko authopoi phifam chi maya ko aduna kariguma akoina su Krishna da muktang changjaru matamda mahak yona chachagi mahak pu hangkacharu matamda soidana maki Sudama bu Bhagwan Shri Krishna taram ukhiba tumain tawadana jibu khati su mano pigadori ni habisne khoi Saguru sung habiri bise matamada ekatang samanjalage Sudama na sangra ma Krishna bu etran wokre Krishna magi choron khong khut kare kara phasa thokpi de imong mu pusalle do kai phamhali mahak masama ki phamungda kana personal ibani masama ki phamungda sangom mapan sangom mapan gum ngauraba adugumba phamungduda phamali Krishna masamangna arti katli choron sewa tawi Rukmini Lakshmi Devi ne jagat ki ma bema Rukmini na babungo Shri Krishna sewa tawu ubadra khudak tamajo wam thangnade chamor pairaga Rukmini na Sudama gi chamor sewa tawi adumain toroga ma pesa tawre nang ningjengi bara khuna smain le rabado guru ki sabas main to ki bado mayam ni Krishna ko sanari bise basis nomlen nabiya yamna instructive oiba koida tamjaninga oiba adugumba oiba tangatani este yauri bese matamadu da Sudama dagi Krishna hange nang silak pase soidana maki aigi itai mana aingon da piru na bakari gumba khadi piram gani kari porakene na haibu da Sudama na ai di kan yarok kena majo haisa dire kemta chempa akhara dani adusu chaba yani aro su khangde jagat ke bo Krishna ma monda ma hamda kaman pijagani matamdura Krishna hai nate soidana maki nangona kan yarong gani ai tamana itai mana kai dong mai dan hak ai ki
कहनी खुद हांगदी थारा अमोय हाइदना मतमदुदा कृष्ण थीरगा ngasai magi phijida yebliba sai chempak yari magi mayom krishna mundur lakturini lakre haraga ma masidi kaino masidi kwaidige hawo pot amana hakna masidi lona thai bore masidi amade pidri ka do gino haidana mana krishna masamla khudda hangtui suda mar sibu chabilu no ma khamge to yadre कृष्ण मधु तापर माचा मन खुबाम हान चादुरी चाबा कान असु खाव पोसिदी मसिदी मसिनदी मसि मसिसनदी जगत पुंबसे ऑल यूनिवर्स मसि लेजिब जी पुन मक्सि मसिने पेलगनी मन अहाम सु हुई है अंदिरक सु हुक्के तो बुकान रुकनि खाम है तरिकिनो अहान हुक्की बस जमान है इबुंगोना अहान बजे योम हुक्की मतम दो द Lahikan Prabhu Hare Krishna. Mute to Agadra. Sounds good. Thank you. The Rupin Hai Ahan Bajon Huki Baduda Mahakse Indradagi Hen Wata Padabu Oi Bahibador Magi Oirabani. I look so Hupi Bataragadi Ibungi Sevato Ziba Hakse Lakshmini. I is Hamak Chalaga Magan actor Lega Magi Sevato, what up Ibunga Sevatato Gadana. Maduda dito biron mo yung aham hukiba do maduda mahagi ka ito wata ba do wala kanina kame maduda Sudama Krishna lene mari sidi marup sida mitra hai ti kaino leng manana tinabah ba leng man tinabah ay awada pa hang ba yati mo tade oduna Sudama na khangi Krishna se Bhagawan ni hadina adubu lenari mari di marup oyna leina banina leng manan tinaki banina bhang su Krishna humna kaida ko da hangude ai ke siwa de CPU so hangude Krishna so madu khangmaina mahaki marup ojara Sudama sigi mahaki mathamoy de lay wakal adu madu da kaidongweda Krishna madubu lanchil lubana traga ai aina mateng pangni aina ngami hada kem taw leiti mahaksu Sudama na khanjali wakal du madu chapsan thambi kem ta hame chakri Sipa so ai na ko na bam nungai hadana Krishna su khalli ne Sudama ji kem ta hang dis kari kino matam da Sudama harawbase Krishna aingonda kari da pibi rakte ko ai se khwaidagi tolabani adubu ai se khwaidagi sumate chadabani yo mahak Krishna aingonda kan pibi rakte base masida ke nungai jab lai jadre haidana matam da Sudama na khan base karino ai hak si khwaidai tolabani ai hak te khwaidai badi kadab haida si Bhagavatam ki shlok amalai 10th canto gi chapter number 81 thanks ko 10th canto gi chapter number 81 gi verse number 16 10:81:16 the share to ke main there one second see how is Waham daridra papiyan kos Krishna saniketanaha brahma bandhuriti smaham bahubhyam parirambitaha sida hai ai sibu kanano ai di kanas note ai di pap chelaba brahma bandhu poor friend of brahmana hai brahma bandhu hai badi sida yaw se brahma bandhu hai se a friend of brahmana not fit even to be called a brahmana hai the Brahman of the Matikcha, the Brahman Gibukun Chin the Bani Hain. I the Brahman could the Poksa Baktani, but the ID Brahman or Matik Pucha the Banadi. Amadi Krishna Nakana, Mahakti, Jagat Kimabugone. Aishwarya, opulence, what the bad of the room like Yang Liba. Bhagavan. Doigumasu. Mashu Jarabas must have the kind of Krishna Aikati, Sangam to Yadre, Langman of Sunga Yadre heaven. He has embraced me with his two arms. Krishna Aisha, Haksibu, Bhavan Sri Krishna. Aisibu, Mahakna, Mahaki, Pambom, Anidum Angna, Aisibu Konjan Biko, Aisibu Konjan Biki, Maduning Jambak Tangduna, Sudamas, Mupian Pian. Karim, Ayatop Karim Pamchadre, Pasini Paktagi,
mahakna bhagwan khrijabas ai kai pamjadri masigi stage yorpa kandadi mangonda prithvi ki lei akhoi jaga se leiriba awa nungai awatpa kari kara wakhal yo ge haksang ge nuai ta mayam asina su kai do we de mangon disturb tawkhra akhoi wai se kari ayamana di akhoi sen leite dagi michat phangte ai gi si wali haibdi wa ma tane si pame hedana asudha madi ai di masi pame hayaktre mahate Krishna ai si nuksibiri mar ai si kaupidi ko haibdi ko tana madi upi penthokre adu taragadi mahak ki hamduda karamma makhal ki disturbance karamma makhal ki nuaita wakhal chang haraga mahak ki wakhal asibu makawra ngamur odi masine ba koi Krishna consciousness natraga Krishna bhavana ishog nuksiba ngamba haibase adu masigi thaksi yograba taragadi mahakti sangsar ki apha khunchu chu wanglan gre sangsar ki awana mayamasu lejaba taragasu ma ke khamda kai dongida काम है ना मोहन आई तो पी भाई बुझरी ngam dre hajar kamati ne ko na sidagi tamsa bi abs amuko su maru ne wa maka yauri bhagwan ki hamda sanjarak madamda bhakta singh se niskam oi hai niskam hai badi ni kama material desire kem yaw do hai bani material desire kem yaw do hai badi desire zero oi hai bar nate desire di zero bi yaroi desire hai basidi atma thawai si yawa taraga thawai sigi mahaki constitutional hagadra masak ojaba my quality amadi kan mas desire laigani hai base active oigani desire laigani aduna desire se shunya sorry shunya amadi yaroi awdi kai dodoriba desire se generalize to ki badi ai ham da khala mana kan id masi pami sangsar ge masi pami name fame adoration pasana chingba kari kara ma masi pami to hojina kari भक्ति ने क्या हैरनी ना धनम ना जनम ना सुंदरिम कविताम वचकरी सकामये जगत की मपूर बसु पामजदरे सेन पामजदरे ये फॉलोअर में पामजदरे को देखिए ना ऐसे सुंदरिम भी मसक फजबा नुपा मसक फजबा दस मायने ने पुनिंग खोइदा बस आई मजु पामजदरे और मानो पामदी कइनो मम जन्मनी स्वरे भवतात भक्ति रहित की तोई है मपो ओपो कुदिंग दा अमुस के मयम ना के ए संसार से पोक्सलिंग दरेदा अवाब जुगला सलिंगरे मुक्ति पामे हचस कर कबो मन जन धर्म अर्थ काम मोक्ष पामे हचस कर मुक्ति काम अदबो चैतन्य महापुरुष के हैरी ब्रह्म जन्मनि सोरे ऐसे हन पोक्ष बतारदी हैबदी संसासी वांग मलान चखरेबो अदबो हाइद्री होय अकोन एस्पायरिंग कृष्ण की सेवा ngam je geno hodari bhakta singite makte de khoi standard se kaino bhagwat dham da hange krishna mag chachaki ki haiba smasti ko khang de standard ne adubu yam na wang khala ko bhakti ya wang ma thak te ro ke to re am khoi di jaga se de wang ma chatta su ka kai de baham se wa lai jru awa ba ta lai jru ka kai de hai even bhakti bino thakuna ke hai kitta janma ho jata tuwa jadi tuwa das hai ibongo gi manai gi vaishnav yum doi bata ra ke aise tin ga ona pokchara ga mo yum jagi ibungu kautu haraga brahma oidna devata so oidna wata pada pusi phange haraga ibungu kaudo suruk pudi ibungu kaudaba bhakta ke yumda tin ka ole pokse gen hai adi mazahiri se aisi mapopu kudingi ibungu seba phangse ge haraga dol adi magi desire se karino lei desire lei have na te to kaino yamna mengba yamna phajab desire se oiba ai leiriba punamak se karmhain tawduna huju leijariba ai thabak thom leiriba sing sem tajariba yum kai ki leiriba khole me punamak se karmhain tawduna krishna kautana mongda masin sina katagi haibase masi bhakti te khangi aduna masi bhakti se ki desire hai se masi lakpa kan ka dole mathanta masai gi manung dagi masai gi satisfaction se yamna phajaba satisfaction masi mathan lai Hare Krishna Prabhu. Krishna. Question ta hang jage. Ye tak. Mukti ki batang da hai ki jana. Other devotee kara realize or मैं हमने मुक्ति की मरम ले हम खाते
Moina like Prabhu Nauji quote talk about Bhakti Vinod ki had Tin Kang when po to Pokchagi and I other like common generally like what devotees or mukti or other tawe mukti ki kamna so like no other bhakta singh mukti di pam di akhon pam je khod mukti nate Krishna ki malta han bhai ba mukti je makhal manga dura bhakta singham ta pam jade na hai mane pam sidi simply Krishna ki seva phangjabasini aduna mukha ki target ti Golok Vrindavan aduna moida deviation am leiti soma sakane somda haidokin have leiti mo direct mo di Krishna na chaturin have sin other mainly Prabhu Chena is a kind of I think Taudever Ojigi realized what is the Adum Golok Dhan Chatoin Masu Sidalai Dona Temagi Mana Hari do Kena by what the Yadugar Madam Chapati Masu Chatoin. Chapati Masatun Kaida Golok Chatoin Masu Akanabo. Would you realize what you mean, ladies? Okay. Other Atai devotees in our Akodi Adult Mukti Pame Haidagana Mukti Panetana. Concept is never. I thought that's a question. Concept is in Mukti is a Makal Mangale had. Don't become video. Sayujya, Samipya, Sarupya, Salokya, Sarsti. Sayujya Gadi, Krishna Gi, Mangadura, Brahmajoti Tinbama. Salokya, Mahaki, Salokya Dhamni, Karambadan Vaikunta, Vishnaka. Samipya, Maki Nakta, Mahakamana labor Vaikunta. Sarsti, Bhagwan Gi, Chapman of opulence, what the part of Lichaba. Degi Sarsti Samipya Salokya Sarupya Bhagwan Vishnu ga chap mana bhaksa am phangba basiki mukti manga sineba koina mukti haise mukti haise kaino haiba kanda liberation 5 types liberation haise ade murke hairi kita kupchar upakanda mukti hitwa अन्यथा रूपेना स्वरूपेना अवस्थिति ही ये नाम ले अजे कहिनो स्वरूपेना अवस्थिति मसागी असेंग बा स्वरूप मधुदा स्थित मधुदा चपचा लेजबदो मधु खंगजबदो मधुसु मुक्ति ने है हाइबदि आइसि हक्सांग सिनते आइदि आत्मनि करिनो भगवान श्री कृष्ण की स्वरूप अमनि अदि भगवान कृष्ण स्वरूप ओइबनिना आइगी तोहम तो पैथौ आइगी असेंग मसक्ते कई तारे जीवेर स्वरूप होय कृष्ण नित्यदास कृष्ण की मतम चुपगे मनाइनि ने खंजबदो मधुसु मुक्त ओइरे ए हक्सांग नते आइसु आत्मनि हाइबसे मधुसु मुक्त ओइरे जना knowledge hamudri mukto oibe yare asagi jagase wang malalaga brahmajot jangis mukto oire bekudu yobus mukto oire jela magi mase different categories nem different kaitare mahaki stages haibatare aduga khwaidagi wangba position se spiritual world yaudori bani matuye khwaidagi wangba thakse kaidano Golok Vrindavan Krishna makta the Krishna makta kana yogani only and only the pure devotees of Krishna hai pure devotee have the karino atopa wakal amat yaudraba masagi have the aigi sense gratification you want yaudraba tab chana bhagwan kanwase love of Godhead bhagwan Shri Krishna shibasi maji phangjaraba mu adu waktana sipangami the Krishna ki favor yaroga aduna makhoi lona mokse manaba hadi manadi karigino mukti pama misu akoi siddhi kami mukti kami shakale asanta haidana Chaitanya Islam yauri mukti pamba siddhi pam hai yogi ne karmi ne kamai to wono ai phol chajani thabam toroga phol chajani haise karma toroga ai thabam toroga maju mahi do sa khini aina madu enjoy to khini hare gate they are way far beyond the qualifying criteria for entering into the spiritual world haise koi tri yogi thaktam koi jamta योगी ने कमाई तो सिद्धि पावर परफेक्शन पावर से पाम है
power se kar mona pam se kai no 8 type of siddhi hai siddhi nipan ne ishinda sa pangamba anima mahima laghima ishita basita prapti kamya vasata makhan makhan leire hai di mi se mind se control torok pa adagi ma yang ba chaw ba pik pa apa apa le mo tungan magamba iban thaga sim khut nagal lama phangba siguma me am mkhoi msi pame msi material ne hai कर्मी योगी ज्ञानी ज्ञानी ने पामेस ने करिनो ज्ञानी ने पामेस ने करिनो नसाई तो भगवान नसाई जगत सी वाम लाले हरेगा ईश्वर की मागी मंगा से तिल्लुबा हाइबदे ऐसु ईश्वर ओइनिंगबा ईश्वर तिनबा हाइबदे ऐसु भगवान हरे कतुनि मोइस अदि मसी मयाम से मोइस लोइमा अशांत है दे आर ऑल डिस्टर्ब दे आर ऑलवेज डिस्टर्ब मुक्ति कामी सिद्धि कामी सकले अशांत कई कनो मोइस मटेरियल डिजायर लेबने मटेरियल डिजायर है कई मटेरियल है बदे टेंपररी है बने नसी ले पोच हयिंग मांग थिगनी सस्टेन मसा मद सस्टेन तो गम जदा बाय बा अदि मसा मथन सस्टेन तो गम जदा बा गसाय मैटर इज दैट डिपेंड तो लेबो तारगदी मसी मतम खरे मतों के मसी स्वाय मांग दो बने माय गदो पुतो दाइना मसी मतम को लेगनी न खला लेबो तारगदी आई पंगी है बा माय गदो पोचे सुम लेगनी न खरमा तारगदी मसी आई की फ्लो ने आई की असोय बने मसी अदुना कदौरे हयिंग लेबो पोतो हयिंग लेगनी खलदोरनी हयिंग गे अमका लेरमरो लेमने कदौरे फ्रस्ट्रेशन वार ने बदने खोय वार से मटेरियल दो वा भासी मदुने असादी हम चाउरबा असाम तौरबा सादु काय भेक्ता अदु के हायरे मुक्ति कामी सिद्धि कामी सकले अशांत लोइना मोहसे अशांत लो ओय है कृष्ण भक्त निष्काम हाजगिरदो कृष्ण भक्त निष्काम ने मखोते मटेरियल डिजायर याउते डिजायर ले दे हैव वंडरफुल डिजायर्स टू प्लीज कृष्ण टू सर्व कृष्ण varieties of desire ne mukul aduna krishna bhakta they are never bored kaidawgada mukhoje bored today kaidawgada mukhoida aidi talle ga haiba kan mete mukhoi matam chupa they are always active aduna active hoise kari gida mukta no mukhoi se they have so many unlimited varieties of desire to please krishna wonderful desires aduna devotees in the kind of desire se yamna phajai simply wonderful desires hai aduna bhakta singa tarok pathaba ke lo simply wonderful the devotees themselves are simply wonderful aduna kai mokoi mokoi niskam oibudo hai but ai material desire yauk ta ai even if mukti su pamjate hare se ai ga sai ki even adu ki mukti pam ji kai kai makto no masi basically birth death old age disease masi lan basne mam khandari se adu ri anu ai de sini I haven't chatani adu chatani da chatle ma'am like grave sikiti adu they are all material desire they have some tinge of material desire do lai braina mukho se kaidawe it becomes their kai hai Achilles heel nam lai do Achilles heel so je kai da soi khajek tang lai gyu do even iota of material desire sangsar apa mas ek lai gyu do madu jin hayin ka tore ma ki tam hade ka tore गाड़ी दो पंक्चर होइना बगी अदना मारा मोय जो चप याद अदना मेटेरियल डिजाइन में लोने मक थादो हम द्रि फाव मस लोने प्यूरिफाई तो द्रि फाव बती अखोय चप यार होय है बस इट्स नॉट सो इजी टू अटेन कृष्णा है बस कोई मुक्ति के पंगा हाइबो वाने याम मसी याम लाइब थक नती कना मुक्ति होजनो कोइ सिदबो चाब थक सी चाने सी तौने की सी पामी तो या तौने मया मसी तले अदम गाउना लई सिदा कना ना मुक्त होइदोनो भक्त हाइबगी वाने अखोय लो डिफरेंट कैटेगरीज ने नर्सरी तंबा किंडरगार्टन तंबा छात्र जो छात्र ने क्लास 10 के छात्र ने यूनिवर्सिटी के पीएचडी छात्र ने इवन प्रोफेसर एमेरिटस तो छात्र होय भी आए वो ताती देयर आर स्टूडेंट्स सो आर दे ऑन द सेम कैटेगरी हारदी क्लास 1 तंबा गांग फर्स्ट ने मासे क्लास फर्स्ट ताबा अदुगा क्लास 10 के छात्र मा सिंपल पास ने माते अदुबु क्लास 1 की मा गसगे फर्स्ट टाइम अंगांग दुना क्लास 10 की सिंपल पास ओइ रिबा मी दुदगी मान हेल हाबि यागद्र एसीसी मान फर्स्ट क्लास ने मा का नर्सरी की अदु अमुद्री फर्स्ट ते वतारी प्योर डिवोटी ओइ बट बेस्ट डिवोटी ओइ कमाई खन दोइनो देयर आर सो मेनी कैटेगरीज सो मेनी कंसीडरेशंस अदुना लोइनमक केसु मुक्तोय फंगमनती अदुबु भक्त दी कदे मखोयदी मुक्ति नते मन पामे it is just because of Krishna's mercy just because of Krishna's desire that they go back to God
aduna bhakti akhona bhakti to changjara iba sing akhoi target am leite ade goal am thabam to goal mai leite ba dabna goal leite ra thabak se hadi akhoi sahaja olani ai to to ko have la ne ke to sadhana yar magi discipline nai ro have aduna goal am targeted approach am leite to proactive ai di kai hai yeah targeted approach am leite to target to kai no Krishna Bhakta Kaida Golok Vrindavan. As a comment only other Krishna Shavata, Madu comment to Chintamani, Savajagani, Kalpur Victor Lake, Surabi, like Hibernation Mams, with Taibase, like a target to PD play. But if target it becomes easy for us to go back to Krishna. And the Yamna Wang Bhakta Hibati Uttamati Kariki level, a shame of Yam Tawang, high level of devotees, more like Pelore. Who get the Maktadi Krishna ke makta akhoi jagasida wa leirasu Krishna mak leirasu makhoi de mak chap mane kai de mak they never forget Krishna dum ni chang leip to aduna Krishna sang adi mahaki Krishna gi minga Krishna ma samaka ani ji kam khena da banina chap mane ani se Krishna akhon naam su Krishna Hare Krishna haiba kan da koi Krishna khoi direct Krishna sang to but are you able to realize it no lekin akhoi ji condition oi budo khoi gi thamoi ji mochal leip to adubu Narad Muni hone ke hairi aidi kuntha laigera natraga saiki norok ta chatkera chamane kasu khena train hai kani ke damak no in any situation in every situation they never forget Krishna adana moi de mata borom Krishna lai mainari hai adu Krishna lai mainara gadi asai Bali Maharaj man lai jikai dano Sutal Lokta, Masi Makalol, Masi lower price is an epitri Makada, Honorok, Hadi, Makai lower price. Third level, Atal Vital Sutal, Rasatal Talatal Mahatal Patal, Hidden Patalok, Makalaki doing. Adubu, as I Krishna Dikadore Mahal Bali Maharaj Yamanak, the Maga Tonga Point, Vanina. He is wherever there is Krishna, it is Vaikuntha. Now, the my difference kind lady gave. Bali Maharaj Vaikuntha Chatragasu, Krishna Maya, he's in Vaikuntha. But to hide Chatlasu, Chatrasu, Moy Bhakta gets up money. I say, Masidi Tawang Bhakta, I couldn't compare to that.